de que Jacob buscó desesperadamente el cariño de su papá, así nosotros debemos buscar desesperadamente el cariño de Dios, el cariño de un padre que te ama mucho. ¿Y sabes qué? Y si tú, escúchame bien esto, y si tú no entiendes a comprender el amor de Dios, va a venir otro y te va a robar lo que Dios ha puesto en ti. Pero, hermano Jonathan, ¿cómo me puede robar eso? Así es. Jacob no le robó la primogenitura a Esaú, y después más adelante en la Biblia de verdad no le robó y se llevó la bendición. ¿Por qué te quiero decir con esto? No seas como Esaú. No vendas tu primogenitura. No vendas lo que el Señor ya ha puesto en ti. Lo que ha puesto en ustedes, chicas. Y si ustedes no comprenden a valorar el amor de Dios, va a venir otra chica que realmente necesita de Dios y va a robar lo que tú tienes.